Tuaj kiag tom no, tsuag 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 tsuag, tuaj kiag tuaj kiag tuaj kiag tuaj kiag, yus yus, zaum no yuav yeej tsuag tsuag npawg, tuaj sab tom ntej no, tsuag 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 tsuag, yog yog, tseem tuag lawm thiab lauj. Ua cas tseem tuag lawm thiab? Lub niag khom no qeeb dhau lawm, kuv kom kuv niam mus yuav ib lub tshiab tshiab rau kuv thiab ib lub khom ceev ceev rau kuv thiaj zoo leej game no. Kuv niam tsis yuav kuv mas kuv yeej tsis zoo siab li ntag na. Tag kis kuv niam yuav tsum yuav rau kuv xwb xwb li ntag. Lub niag khom no mas ntuj qeeb dhau lawm. Kuv yeej kom kuv niam yuav ib lub rau kuv xwb ntag, tag kis yog kuv niam tsis yuav kuv mas kuv yeej tsis kam kawm ntawv li ntag na. Cas tam no kuv tus me tub tseem tsis tau los pw thiab ne? Tsis paub hais tias tag kis yuav kawm ntawv es yuav sawv ntxov no los cas ne? Niam tus me tub, twb txog caij mus kawm ntawv lawm es tsis txhob tua tua game lawm, kav tsij los noj mov thiab los hnav khaub ncaws es yuav mus kawm ntawv os me tub. Kuv niam, kuv yeej tsis kam mus kawm ntawv kiag li ntawd na. Txawm koj hais li cas los kuv yeej tsis mus kawm ntawv li ntag na. Me tub, yog ua li cas koj yuav chim ua luaj li os? Qhia rau niam saib yog ua cas no. Kuv niam, koj yuav tsum yuav ib lub khom rau kuv na, vim tias kuv lub niag tod les li les xwb na, twb li tsis leej game li na, tua game daig daig tuag tuag na yeej tsis zoo tua li na. Yog koj tsis yuav ib lub kuv ces kuv yeej tsis mus kawm ntawv li ntag na. Niam tus me tub, nws lam siv lub koj ua ntej os. Tej nyuag nqi vaj nqi tsev, nqi dej nqi fais ntau ntau, niam twb tseem tsis tau them tag, nws lam siv lub koj ua ntej ib ntus tso mog. Kuv niam, kuv yeej tsis mus li ntag na. Yog koj tsis yuav rau kuv ces kuv yeej tsis mus li lawm ntag na. Niam tus me tub, niam tsis txhob chim, tsis npaj mus kawm ntawv. Ib pliag no niam mam mus tom khw, mus saib seb puas muaj tej lub kom pheej yig zog es niam mam yuav ib lub tshiab tshiab los rau nws os na. Tom qab ntawd Tub Npis kuj tau tuaj mus kawm ntawv lawm, tiam sis nws lub siab yeej xav ntsoov hais tias nws niam yuav tsum yuav lub khom rau nws hnub no xwb. Ib pliag kuv mus txog tsev yog tias kuv niam tseem tsis tau yuav khom kuv thiab mas kuv yeej tsis zoo siab kuv niam li ntag, kuv khiav mus loj leeb xwb ntag na. Niam tus me tub, txawm niam tsis muaj nyiaj lawm los tsuas yog nws rau rau siab kawm ntawv xwb ces niam mam sau tag nrho niam lub neej mus yuav ib lub khom tshiab rau nws os. Npawg Npis yawg, nag hmo koj tua game li cas xwb puas haib thiab yawg? Ib pliag kuv mus txog ntshe kuv tseem mus tua kuv qhov nag hmo tod yawg, nag hmo tab tom zoo tua tab sis lig dhau kuv niam cem dhau ces kuv thiaj li mus pw xwb yawg. Npawg yawg, nag hmo kuv ces kuv tua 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 txog kaum ob moos ib tag hmo ntawd ces kuv lub khom nres ces kuv lub khom khiav tsis tau li, kuv lub khom txaus ntxub dhau, khiav tsis tau li, qeeb li qeeb dai dai xwb kuv thiaj li no kom kuv niam, hnub no kom kuv niam mus yuav ib lub rau kuv na, kuv tuaj kawm ntawv ces kuv mus txog yog kuv niam tsis yuav ces kuv yeej khiav mus loj leeb li ntag, chim tas yawg, nag hmo khom qhab yawg tab tom tua haib xwb. Yog li ntawd mas koj lub khom tshiab mas ntshe koj yuav tua haib heev, yog li ntawd ib chim yog tias tua li cas ces nco ntsoov hais kuv paub na es wb mam li tua ke na thiaj li na. Ua li ntawd mas ib chim mus txog ces kuv niam yuav tau lub tshiab los ces kuv mam li qhia koj wb mam li tua ke. Nyob zoo os tus phauj, koj tuaj ntawm peb lub chaw muag computer no yog muaj dab tsi os, puas yog koj xav yuav computer os? Yog kawg me tub, twb yog kuv xav tuaj yuav ib lub computer mus rau kuv tus me tub na. Es koj puas muaj tej lub kom pheej yig thiab? Tsam kuv li nyiaj tsis txaus os. Yog li ntawd los tus niam phauj, peb muaj kawg, peb muaj ntau ntau lub tiam sis peb lub khw ntawm no muag cov kim kim xwb, seb koj puas yuav xwb os. Ua li los me tub, yog li ntawd no kuv xav tau ib lub li ib ob lab ntawd es koj puas muaj? Niam phauj, cov li ntawm ib ob lab ntawd peb tsis muaj, peb muaj li peb lab nce mus xwb, es seb koj puas yuav tau os. Li ntawd ces kav liam os me tub, es kuv mam mus saib lwm qhov seb puas muaj tej lub pheej yig zog. Nyob zoo phauj, koj xav tau dab tsi os? Me ntxhais, kuv xav tuaj nug ntawm nej lub lab no seb nej puas muaj cov computer li ib ob lab es kuv xav yuav rau kuv tus me tub no. Tus phauj, ntawm peb lub lab no peb tsuas yog muaj cov qho 5 lab nce mus xwb. Yog hais tias koj yuav cov 5 lab no, kuv mam muab cov qho 5 lab los rau koj saib. Ua li ntawd los me ntxhais? Yog li ntawd no puas muaj cov uas ib lub li 1 lab tej ntawd os? Yog muaj no kuv xav yuav ib lub os. Phauj, cov koj hais 1 lab ntawm ko tam sim no nws tsis muaj los. Cov ko nws yog cov qhoom qub qub puag thaum ub lawm xwb, nws twb tag xab maim los. Tam sim no peb muaj cov 3 lab txog 5 lab lawm xwb os, seb koj puas yuav xwb. Ua li ntawd los me ntxhais, yog li ntawd ces tsis ua li cas os. Es kuv mus lawm os. Tuaj nrhiav nrhiav ib hnub no es tsis muaj thiab ces ntshe mus tsev mam muab hais rau me tub Npis es cia npaj kom tau nyiaj ntau zog tso es mam li rov qab tuaj nrhiav yuav ib lub rau me tub los cas lauj. Tom qab ntawd Npis niam thiaj li txiav txim siab rov qab los mus tsev. Los tom no, los tom no, los tom no. Tua kiag saum ntsej muag ntawm koj na, ntsej muag dav no koj. Tua kiag mus, tua kiag mus, tua kiag mus. Yog tsam tuag lawm thiab. Qhov no los tsam dai lawm thiab los. Cas txoov txoob tag npaum li qhov no na. Ua niam puas tau los ne, cas mus yos qhov xwb mus ib hnub no tsis pom los li. Tom qab uas Tub Npis niam mus nrhiav ib hnub uas yuav tsis tau qhov ntawd, nws thiaj li txiav txim siab rov qab los mus tsev, txhawm rau qhov los mus hais rau nws tus me tub hais tias kom ua siab ntev, nws khwv nyiaj ib ntus saum no nws mam li yuav ib lub qhov tshiab rau nws tus me tub. Tiam sis thaum Tub Npis hnov Tub Npis niam hais li ntawd, Tub Npis thiaj li chim heev thiab tau cem nws niam, thiab nws tseem hais tias txij no mus yog nws niam tsis kam yuav lub qhov rau nws ces nws yuav tawm ntawm nws niam lub neej mus, thiab nws yuav tsis nrog nws niam nyob mus ntxiv lawm. Vim li ntawd Tub Npis thiaj li tau khiav tawm hauv Tub Npis niam lub tsev thiab tuaj mus ua zog nyob rau kev deb lawm. Koj mus yuav koj tau rau kuv no ne, zoo li koj xwb ces kuv tsis nrog koj nyob los. Me tub, tos tso, tsis txhob mus me tub. Niam tus me tub, niam thov txim nawb mog, qhov uas niam yuav tsis tau lub qhov rau nws, tsis yog niam tsis xav yuav, yog niam cov nyiaj tsis txaus yuav xwb mog niam tus me tub. Rov qab los nrog niam nyob niam tus me tub, koj txiv tuag koj txiv lawm es, tshuav koj nrog niam nyob xwb es koj tseem mus thiab, niam yuav ua li cas ua neej me tub. Nyob rau lub sij hawm ntawd Tub Npis npau taws heev li, nws tsuas xav tau hais tias nws niam tsis hlub nws li lawm thiaj li tsis kam yuav lub qhov rau nws. Nws chim heev li nws thiaj li yuav khiav mus nyob rau lwm lub nroog. Tom qab Tub Npis khiav tawm tuaj mus, Tub Npis kuj tau tuaj mus ua zog rau ib tug laus pav Suav. Ho, niag ntsej muag ntawm koj no, ua cas yuav mus tub nkeeg tau npaum li, tuaj ua hauj lwm ua ib hnub twb tsis tau dab tsi li. Zoo li koj kuv tsis yuav koj na, kav tsij khiav mus kom deb, tsis txhob nyob ntawm kuv lub chaw hauj lwm no lawm. Zoo li koj xwb kuv tsis ntshaw koj lawm, kav tsij khiav mus kom deb. Niag ntsej muag tub nkeeg ntawm koj, kov kem li kov kem xwb, tuaj ua hauj lwm yeej tsis ua li na. Ho, zoo li koj khiav mus kom deb na, tsis txhob tuaj txog kuv pom ib zaug ntxiv lawm na. Koj tej nyiaj hli kuv yeej tsis them rau koj li ntawd na. Khiav mus. Tus txiv ntxawm, txiv ntxawm, thov koj tsis txhob cem kuv, tsis txhob nthiaj kuv, kuv mam li rau siab ua, kuv mam li tsis ua li qub lawm, kuv mam li rau siab ua hauj lwm rau koj. Kuv thov txim, thov koj cia kuv nrog koj nyob dua txiv ntxawm. Ho, tsis txhob los thov thov txim ntawm kuv ntawm koj no na. Koj puas paub hais tias cov neeg tub nkeeg zoo li ntawm koj no yeej tsis muaj leej twg ntshaw ua hauj lwm cia li no. Zoo li koj tseem mus txog rau qhov twg los yeej tsis muaj leej twg yuav li no. Zoo li koj khiav mus xwb, tsis txhob nyob nyob ntawm no lawm, nkim sij hawm lawm xwb na. Zoo li koj kuv yeej tsis ntshaw lawm no, khiav mus kom deb, tsis txhob los thov txim no na. Niag ntsej muag ntawm koj, khiav mus. Kuv niam, ntshe kuv yuav tau rov qab los nrog koj nyob xwb os. Kuv tuaj txog tom no, kuv tuaj ua hauj lwm rau lawv, ua qhev rau lawv los lawv tsis nyiam kuv li thiab kuv niam. Deb tag npaum no kuv yuav ua li cas ne? Ntshe kuv kawg rov qab mus nrog kuv niam nyob puag nram peb lub tsev xwb, ntshe nws yuav zoo dua. Thaum kuv nrog kuv niam nyob es kuv niam yeej tsis cem kuv ib los li. Kuv niam hlub li hlub kuv xwb, cas kuv tuaj nrog lawv nyob lawv yuav ntiab yuav cem yuav ntaus. Thawj cuag yus yog ib tug tsiaj xwb. Ntshe kuv yuav rov qab tau mus tam sim no. Kuv niam, kuv rov qab los lawm. Kuv niam, koj nyob li cas lawm xwb, kuv twb rov qab los txog lawm os. Kuv mam li los nrog koj nyob ua koj ib tug tub zoo os niam. Koj puas nyob hauv tsev lawm? Kuv niam, koj mus qhov twg lawm? Niam, niam, koj mus qhov twg lawm? Ua cas tsis pom koj li lawm? Niam, niam, koj mus qhov twg lawm? Koj puas nyob hauv tsev lawm niam? Kuv twb rov qab los txog lawm, koj tus me tub los txog tsev lawm na. Niam, koj mus rau twg lawm? Kuv niam, kuv rov qab los txog, Tsis pom koj li lawm. Koj tseem yuav tau lub qhov tso rau ntawm no rau kuv thiab. Kuv niam, koj mus nyob rau qhov twg lawm? Zaum no kuv mam paub tias koj thiaj yog tus hlub koj tus tub tshaj plaws. Kuv niam, koj lub qhov kuv yuav tsis siv, kuv yuav muab khaws cia kom zoo tshaj plaws xwb os kuv niam. Ua tsaug tshaj plaws rau koj lub qhov nawb mog. Zaum no mus kuv yuav tsis lees game li lawm, kuv yuav rau rau siab kawm ntawv lawm xwb. Kuv niam, yog muaj ib hnub kuv tau ntsib koj dua, kuv yuav hlub hlub koj, koj tsim nyog koj yug kuv los yog koj ib tug tub kuv niam. Kuv thov txim os. Thaum Tub Npis rov qab los txog, nws nrhiav tag nrho thoob plaws lub tsev, yeej tsis pom nws niam nyob rau qhov twg li lawm. Nws thiaj li mam los txog ntawm lub rooj, ua cas pom nws niam yuav tau ib lub qhov thiab sau tau ib tsab ntawv tseg rau ntawm rooj. Vim rau qhov Tub Npis twb tsis paub li hais tias ua ntej ntawd Tub Npis niam twb muaj ib tug mob nyob rau hauv nws lub nrog cev lawm, tiam sis nws tsis kam qhia rau Tub Npis paub, vim nws ntshai tsam Tub Npis paub ces Tub Npis ho nyuaj siab. Nws thiaj li txiav txim siab tsis kho nws tus kheej, nws thiaj li tseg nyiaj txhawm rau qhov yuav lub qhov rau nws tus me tub. Ces nws thiaj tau tso lub ntiaj teb tseg thiab sau tsab ntawv tseg hais tias, Niam tus me tub, thaum koj rov los pom tsab ntawv no ces ntshe koj niam twb tsis muaj txoj sia nyob lawm mog. Niam tus me tub, hnub no tsis muaj niam lawm es niam tus me tub yuav tau rau siab khwv, rau siab kawm ntaub kawm ntawv, es nws lub neej thiaj li zoo, thiaj li caum cuag luag mog me tub. Zam txim rau niam nawb mog, qhov uas niam cem cem hais hais nws los vim yog niam xav kom niam tus me tub ua neeg tsim txiaj xwb mog me tub. Niam thov txim mog. Zam txim rau niam os niam tus me tub. Yog niam ua tsis tau ib leeg niam zoo rau nws, niam thov txim mog me tub. Niam thov kom